Diyos marahay na banggi sa indugabos mga tugang, pano nin pagpapasalamat asin kaugmahan sa mga biyaya na satong nakamtan sa taong 2023. Kita minateripon sa pagpamibi bilang pamilya nin Diyos. Ngunya na kita minasabat sa bagong taon 2024. Sa tuyang hinahagad ang padagos niyang paggiya sa sato gabos, asin kita nakikisumaro sa lambang intensyon kang satong ginagalangan asin namumutan na Santo Papa Francisco para sa mga bulan nin taon. Sa tuyang puunan ang satong pagpamibi sa banal na bangging ini. Matindog po ang gabos. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Enero. Ang bulan nin Enero idinudulot para sa manlain-lain na mga balaog sa simbahan. Ipamibi niya to, nagiyahan kita kan Espiritu Santo, na mamidbiran ang manlain-lain na mga balaog, asin grasya, sa satong kakristyanuhan, komunidad, asin masabutan ang kahalagahan, kang manlain-lain na mga tradisyon, asin ritual sa katolikong simbahan. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon na anyaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Pebrero. Ang bulan nin Pebrero idinudulot para sa mga naghehelang, na dainin kaumayan. Para sa saindang pamilya, lugod matauan, nin magkakanigong pangataman sa hawak, asin sa saindang kalag. Matindog po ang gabos.
Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadayan mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Marso, ang bulan nin Marso idinudulot para sa mga bagong mga martir na minadusay kan sa indang buhay, huli sa pagharubay kan marhay na bareta, sa manlain-lain na runa sa kinaban, na pano nin kusog buot para sa espiritu nin misyon. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadayan mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Abril. Ang bulan nin Abril idinudulot para sa mga katungdan kan mga kababaehan. Ipinapamibi niya to na lugod, ang dignidad asin kahalagahan kan mga kababaehan, midbidon kan lambang kultura, asin tanganing paraon, ang diskriminasyon na sa indang namamatean sa manlain-lain na parte kan kinaban. Ama niya mo, nayaon sa langit, Matindog po. pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadayan mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Mayo. Ang bulan nin Mayo idinudulot para sa formasyon kan mga relihiyoso asin mga seminarista. Ipinapamibi niya to ang mga relihiyosong kababaihan asin kalalakihan, asin ang mga seminarista, tangani na magtalubo sa saindang bukasyon, sa paagi kan saindang personal, pastoral, espiritual, asin pang komunidad na formasyon na minadara sa inda, tangani na maging mga tunay na saksi sa Ebanghelyo. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadayan mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Hunyo. Ang bulan nin Hunyo idinudulot para sa mga migrante na minahanap nin harong. Ipinapamibi niya to ang mga migrante na minadulag sa gyera asin kagutuman na napipiritan na magbaklay miski sa tahaw kan kapahamakan asin bayolensya. Makano parman lugod nin bagong oportunidad, tangani na sinda akuon kan mga ibang nasyon. Matindog po ang gabos.
Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Hulyo. Ang bulan nin Hulyo idinudulot para sa mga nangangataman sa mga may helang. Nalugod ang sakramento nin pag-ulyo sa mga may helang maitao sa mga naghehelang. Asin sa mga nangangataman sa sainda, huli sa kapangyarihan kan kagurangnan. Maging mga tanda kan pagkamaheherakon, asin malasakit siring man, makapagtao nin paglaom sa gabos. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan nin Agosto. Ang bulan nin Agosto idinudulot para sa gabos na namamayo kan banwaan, na danay na makapaglingkod sa katawuhan. Maghinguha para sa pagkabilugan, nakauswagan kan katawuhan, asin siring man sa karahayan kan kagabsan, espesyalmente sa pangataman kan mga nagtitios, asin nawawaran nin hanap buhay. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan ng Setyembre. Ang bulan ng Setyembre ay dinudulot para sa karahayan kan kapalibutan. Ipamibi niya to ang lambang saro, tanganing sa pangataman kan kapalibutan, nalalang ning mahal na Diyos, asin na makarayo kita sa anupaman na katibaadan, nadarakan sa tuyang kapabayaan, asin pang-aabuso sa satuyang kapalibutan. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arual daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan ning Oktubre. Ang bulan ning Oktubre idinudulot para sa pagheras kan misyon. Ipamibi po niya to ang simbahan na maipadagos ang mga paaging sinodal, asin makapagheras sa partisipasyon, pagkaburunyog, asin misyon sa mga kapadian, reliyoso, asin laiko. Matindog po ang gabos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot,
kundi agawa kami sa maraot. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan ng Nobyembre. Ang bulan ng Nobyembre, idinudulot para sa mga nawaaran ng aki. Ipamiibi po niya to ang mga magurang na nawaraan ng aki. Nalugod marang ang sindang komunidad, asin mag-ako nin katuninungan, asin pagranga kan banal na espiritu. Matindog po ang gapos. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Maluhod po ang gabos. Para sa bulan ng Disyembre. Ang bulan ng Disyembre, idinudulot po para sa mga taong nagtataon ng paglaom. Ipamibi po niya to na lugod mapakusugan sa tuyang pagtubod. Tanganing mamibid niya to si Kristo na nabuhay liwat sa paang araw-aldaw niya to pagkabuhay. Asin, sa paagi kaini, mabago kita asin magtalubo bilang mga tagapagdara ng paglaom sa Kristiyanong komunidad. Matindog po ang gabos. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ang ngunyan, asin patawad mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mga tugang iwaras manlugod sa soto nin kagurangnan, ang kabos na sa tuyang mga kahagadan asin minamaawot ngunyan na mabagong taon 2024. Asin siring man iwaras sa satuya ang mga merito, nakatakod kan pagpamibi niya to, kaibahan ang satuyang ginagalangan asin namumuutan na Santo Papa, Papa Francisco. Lugod, padagos kitang antabayanan kan satuyang mamumuto na ina, asin bindisyonan nin kagurangnan an satong mga pamilya. An kagurangnan mapa sa ilo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Matuka po ang gabos, sin andamon po niya to ang sa tuyang sadiri sa presensya kan Diyos sa Santa Misa. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks. Sound check, sound.
an mga intensyones ngunya na ultimong aldaw kan 2023, iyo po ang mga minasunod. Misa pasalamat, dulot po kan mga minasunod. Janice Asug, Marisol Luciano, Sol Velasco, Asin Eduardo Velasco, sining man ni Mr. and Mrs. Marlon Villar and family, Mr. and Mrs. Arnold Asanyas and family, Mr. and Mrs. Marlon and Tess Santiago and family, Laura Bogas, Mr. and Mrs. Absalon Bandin and family, Barawel family, Mr. and Mrs. Joward Librero and family, Combes family, Juan Jose Bonot and family, Lynette Ella Pico, Mr. and Mrs. Randy Conner and family, Mr. and Mrs. Mario Gapan and family, Mr. and Mrs. Arnel and Arsenia Avila and family, Juanita Sumalde and family, Efren Mendoza, Gail Seriosea and family, asin Mr. and Mrs. Antonino and Nititianyo, sining man kan Atag family, Ramil Reyes and family. Pasalamat para sa ika-18 pagkamundag o kumplianyo ni Janjel Villar, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon Villar and family. Pasalamat for passing the U.S. Navy exam, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon Villar and family. Misa pasalamat for birthday blessings, dulot po ni Princess V. Bercasio. Para po sa kapayngaloan, kan mga kalag, kan mga minasunod, para sa kalag ni Jose Sr. E. Catalina, dulot ni Jocelyn de Mesa, Misa Kumun, dulot ni Gail Seriosea and family. Para sa gabos sa kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Antonino Aniti Tianyo. Para po sa gabos na makahirak na kalag sa purgatorio, dulot kan Atag family. Misa Kumun, dulot kan Atag family. Para sa kalag ni na pelikula, asin ni Juan, dulot ni Fez de los Santos and family. Para sa kalag ni Primitivo, asin ni Purificacion, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon Santiago and family. Uyaman po ang sa tuyang mga midnight mass sponsors ngunya na pagkabanggi, Mr. and Mrs. Rodolfo Enconado and family, Mr. Reden Enconado, Zoda Pharmacy, Mr. and Mrs. Jeffrey and Rosafe Mediario and family, Attorney and Mrs. Albert and Guada Abalayan, Abiera family, Mr. and Mrs. Charlie and Laling Rodriguez, Mr. and Mrs. Cesar Batalla and family, Mr. and Mrs. Aris and Socorro Mantes and family. Asin po ang donation halik kay Mr. and Mrs. Eduardo Velasco and family. Asin po ang satuyang kandang sponsor ng niya pong pagkabanggi. Iyo po si Mr. and Mrs. Aris and Socorro Mantes and family.
Sa girari po, Diyos marina pagkabanggi po sa sindugabos sa mga tugang. Ultimong aldaw sa bulan kan Disyembre 2023. Asinyaon po kita sa misa sa matangang banggi kan solemnidad ni Santa Maria, Ina ng Diyos. Ang bilog na simbahan sa roro sa pagselebrar asin pagtaong honra ki Santa Maria bilang Ina kan Diyos. Sa paagi niya, ang Diyos aki na ni tao, tanganing iligtas kita sa kaurip na ning kadikluman ning kasalan. Bilang Ina ni Diyos, kita man naging aki niya, asin padagos na pinapangangataman niya kita kan sa iyong pagkamuot. Siring sa pagkamuot niya kay Kristo na sa iyang aki. Sa kadailanan na ini, siya man padagos na nangangataman, asin para surong nin lambang Kristiyanong pamilya. Hulita sa pamilya, nahihiling as sinamamatean ang konkretong presensya ni Diyos sa satuya. Sa liturhiya niya, tungo niya na pagkabanggi, angay na taawan tanin ondra si Santa Maria, mantang nagpupuka kita sa pagsabat sa bagong taon. Ninhuli kan sa iyang dakulang pagtubod, sa iya, an maging ina kan paratubod na aking ng Diyos. Siya man sa tuyang ina na daing nagpapabaya. Arong niya, ako on asin kuyugon man po niya to ang kabutan kan Diyos Ama sa bilog na taon na ini. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sulambang kalapatya sa pagsamba. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Namumutan ko mga tugang kita nagkatiripon sa pagpasalamat sa mga bendisyon asin biyaya na itinaw sa tuya nin mahal na Diyos nin huli sa tabang ni Virgen Maria. Sa iyang atubang ipinapamibi niya to, an sa tong mga sadiri, an sa tong mga pamilya, asin an sa tong lokal na simbahan. Lugod danay kitang magindayupot na mga parasunod asin andam na magdusay kan buhay sa paglingkod sa Diyos asin sa iyang banwaan. Pano nin pagkamuot, sararo kita sa pag-ako kay Maria bilang ina ni Jesus, asin ina man niya to. Hulita siya ang nagaantabay sa sato sa dalanin katanosan. Kaya sa pagtiripon niya to, ngunyan sa misang ini, kita lugod magpasalamat nin maninigo sa tabang ni Virgen Maria, ina nin Diyos, sa paagi kan paghurup-hurup kan gabos niya tong mga kasalan, asin paghagad nin tawad. Ngunyan, ang kandila sa bagong taon, iilawan kan familia ni Mr. and Mrs. Aris and Socorro Mantes. Santa Maria, ina kan Diyos, kapag padara kang kaligtasan asin paglaom, ang ilaw asin liwanag nagbangraw sa kinakban, ang pagkamot asin pagkahirak namatian kang katawuhan, ang kaligtasan asin paglaom namatian kang kagabsan. Inigabos ang dara kang paratubos, ang berbo ninitawo ang propesiya, dapit sa Emmanuel, dinara sa kapanuan asin huli ki Maria, Santisima Ina, gabos na himo asin nangyari padagos man lugod kita sa pag-arang asin pagpasalamat sa Diyos huli ki Birhen Maria na sa tong ina. Kagurangnan, danay ang pag-umamis sa imo, asin dayaday ang pagpasalamat niya mo sa mga balaog na sa imong itinatao sa samuya, asin sa maabot na taon 2024. Aram asin pinagsusulsulan niya mo ang samong mga pakakasala, asin mga pagkukulang. Kaya kami namibibikan sa imong pagkaherak, asin pagpatawad. Bendisyoni ang lambang pamilya kan samong parokya, kambalaog ni liwanag na nagtatauning kapatawaran, asin pakikipag-ulian. Siring man ka mga balaog na kinakaipuhan mi sa araw-aldaw, nyamong pagkabuhay tangani ang samong paglakbay, digdi sa kinaaban, totoong makadara sa kaligtasan. Mamibi kita. Diyos na makapangyarihan, nahihiling mi ang liwanag na itinao mo sa kinaban, si Jesus na namundag ngunyan, day lugod mapara ang liwanag na ini sa samong paglakaw. Sa samuyang pagsunod, iulugod ang ilaw na magtaonin liwanag sa samong dalan, digdi sa kinaban. Ang verbo na nanitawo iulugod ang danay na magbanaag sa pamilya ni Mr. and Mrs. Aris and Socorro Mantes.
hinahagad niya mo na urog pang magliwanag si Kristo sa saindang pamilya. Amen. Amen. Ngunyan pinupunan niya to, an sa tong bagong taon, sa laog kan Santa Misa. Pinapasalamatan niya to ang Diyos sa pagtao ki Maria sa satuya, an ina ni Jesus, na nagdarakan para tubos sa kinaban. Huli ta siya an ina ni Jesus, an aki nin Diyos. Siya totoong ina nin Diyos. Sa paagi kan kapangyarihan nin Espiritu Santo, ipinangidam ni Maria si Jesus, asin si Jose, ang nagtindog bilang sa iyang ama. Pinili nin Diyos si Maria na maging ina kan sa iyang aki. Daraga si Maria, asin an sa iyang mga magurang. Iyo si Joaquin, asin si Ana. Si Maria sarong simple, asin ordinaryong babayi. Alagad sa trabaho nin Diyos, naging siyang espesyal, asin urog kapalad. Ipinadara nin Diyos an anghel na si Gabriel ki Maria, asin hinapod siya kan anghel, na akuon ang dakulang plano, ang plano para sa iya, asin para sa gabos na katawuhan. Huli buot ni Maria na umawon ang Diyos, inako niya ang plano, siya naging ina ni Jesus. Sa maimbod na pagkamuot, si Maria, asin ang sa iyang agom na si Jose, naghinguwa na atamanon asin padakulaon si Jesus. Namutan ni Maria si Jesus, asin nagtubod sa iya. Yaon siya duman sa kasal sa Kana, kan hinagad niya si Jesus na magibo nin paagi kan ubos na an arang. Yaon siya duman kan si Jesus nagpaasan, asin ipinako sa krus. Yaon siya sa baba kan krus, inako asin kinugos sa iyang mga takyag, ang gadan na hawak na Jesus. Pagkatapos kan pagkabuhay liwat, yaon si Maria, kaiba ang mga apostoles ni Jesus, sa pagbaba kan Espiritu Santo, kan Pentecostes. Siring na si Maria, yaon sa pagantabay sa iyang aking si Jesus, asin sa iyang mga disipulos. Siya man, yaon sa pag-aantabay sa sato gabos. Huli ta kita sa iya man na mga aki. Siring na si Maria, ina nin Diyos, siya man, ina niyato gabos.
Gloria in excelsis Deo. Nawawayan sa Diyos sa kaitaasan, kasin sa daga katuninungan. Sa mga taong manahayag mo, Inoong amikan, Inoong amikan, nasambawi ka, pinapamurawan kita, pinapasalamatan kita. Hulingan na pula mo, kamurawayan, kamurang na Diyos, Padre langit ko, Diyos ang mapagmahal. Kamurang na Ginoong Jesucristo, kamurang na Diyos, Cordero ng Diyos, api ka naman. Ikaw na nagpaparak ang mga kasalangkan, sinakan, mahirapi kami. Ikaw na nagpaparak ang mga kasalangkan, inakan. Buwan sa mong pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, nuro, mamibig kita, O Diyos, uli sa mabinungang pagkavirhen ni Virhen Maria Santissima, itinataw mo sa katawahan ng balaog na iwan kaligtasan, papagkanigwa na mamatayan mi, ang pagsurog sa samuya ni Virhen Maria, inanin sa imong bugtong na aking sa Jesucristo, kagurangnan niya mo na kaiba mo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinahagad niya to ang pagkaherak asin bendisyon ni Diyos. Tanganing sumirang sa sato ang sa iyang lalawgon. Ang lalawgon ni Diyos nahihiling niya to sa lalawgon ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan nakiolay ki Moises asin nagsabi, ini an isabi mo ki Aaron asin sa iyang mga aki. Siring kaini an pagbendisyon nindo sa mga Israelitas. Sabihon nindo sa inda, bendisyonan kamo asin ang puno nin kagurangnan. Ipasirang sa inda nin kagurangnan an sa iyang lalawgon asin kahirakan niya kamo. Ipahiling sa indo an katuninongan. Siring kaini, pag-aarangon ninda ang sakungaran para sa mga Israelitas, asin bebendisyonan ko sinda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio sa tuya pong aawiton.
Marahayon ka, O samuyang Diyos. Puso ko nag-uumaw sa imo, nagrorokyaw kan sa imong karahayan, para tubos na panahon. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. Magiging paladan ako sa gabos na panahon, makakamhan sa tuyang Diyos, sa iyang ngaran panal. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. Biyaya para sa gabos na namumuot sa imo, linaglag mo ang kapababawan sa kusukan sa imong kamot. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. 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 Anima mea Dominum. Huli ki Kristo, itinaw sa tuya ni Diyos, an para sa satuyang kaligtasan. Si Santa Maria nagkaigwang dakulang katungdan sa pagpamibit kan pagkamuot kan Diyos bilang Ama. Siya an inaakan aki kan Diyos, na iyo an minadara sa satuya sa Ama. Mga tugang hinanyugod po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Pag-abot kan itinalaan na panahon, sinugo nin Diyos an sa iyang aki, namundag sa sarong babae, namundag na sakop kan tugon sa pagligtas, kan mga nasasakupan kan tugon. Tangani nakita akoon bilang mga aki,
Ang tanda na kamo, mga aki, iyo na ipinadara nin Diyos, ang Espiritu nin sa iyang aki, sa satuyang mga puso. Ang Espiritu na nagsasabi, Aba, Ama, huli ka ini, ika naging aki. Bako kang uripon, asin huli ta ika aki, ika man magmamana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindo po sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asing sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghidali sinda, asin nako si Maria, si Jose, asin anumboy na nahuhulid sa bahugan. Nahiling ninda anumboy, asin inusip ang mga isinabi sa inda dapit sa iya. Ang gabos na nakadangog, nagngalas sa mga bagay na inusip kan mga pastor. Inigabos, rinimpos ni Maria sa iyan puso, asin pinaghurup-hurup. Ang mga pastor sa pagpuli, nagrukyaw, asin nagumaw sa Diyos, huli kan mga bagay na sa indang nahiling, asin nadangog. Gabos, siring nagayo sa ibinareta sa inda. Sa ikawalong aldaw, para sa circumcision kanumboy, itinaw sa iya ang ngaran ni Jesus. Ngaran na itinaw sa iya kananghel bago siya ipinangidam. Mga tugang an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. An homilia. Diyos marhay na banggi po sa Saindugabos mga tugang. Asinbot ko man po ni magpaabot ni maugmang bagong taon sa Lambang Saro. Happy New Year po sa Saindo. Igritaman po ang satuyan mga kataid ning Happy New Year. Igwa po ning tulong mahalagang bagay sa satuya pong selebrasyon ngunya na banggi. Enot po, siyempre satuya pong ginigibuan sa tuyan pagpaaram sa taon 2023, asin siring man ang satuyan pagsabat kan bagong taon 2024. Asin siring man po, ang aldaw na ini,
Iyuman po ang World Day of Prayer for Peace. No? Ang bilog na kinaban, sararo sa pagpapamibi ng katuninungan. No? Asin pangtulo, sa kalendaryo liturhiko po, mga tugang, ang satuyang simbahan, nagsaselebrar kan solemnidad, kan satuyan mahal na ina si Birhen Maria bilang ina nin Diyos. The Motherhood of Mary. Tama sana mga tugang na tapuson niya to ang taon sa paagi kan pagdulot kan satuyan pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa laog kang taon 2023, kadakol po ang mga nangyari, may maugma, may mamundo, may mga bagay na siguro may mga accomplishments kita, may mga bagay man na dainggayon niyato na siguro nahaman sa mga gusto niyato. May mga bagay na maugma, may mga bagay na mamundo, pero inigabos, no, parte kang taon na dapat nang ipagpasalamat ninulita para sa igwaning pagtubod sa mahal na Diyos. Ang gabos na aldaw na ito, ang gabos na bagay, nakapag-contribute sa satuyan pagtalubo bilang sarong tao, asin nakatabang sa pagtalubo niyato sa satuyang relasyon siguro sa mahal na Diyos, asin sa satuyan kapwa. Maski pa sabihon niyato na bakong gayong magayon, pero igwayaning importanteng adal sa satuya. No? And the mere fact na kita, uya pangunyan, naghahangos pa, yaon kita, kaibahan ngunyan sa pagselebrar kay ning Santa Misa, no? Ini dakulang bagay na buhay pa kita. Asin sabi nga ni, pag may habang may buhay, igwanin pag-asa. No? Ang bagong taon, ini oportunidad giraray na itinataw sa tuya nin mahal na Diyos. Tangani na sa tuya pang mas mapagayon, mapakarhay ang sa tuyan pagkabuhay. May pagkakataon pa kita. Tangani na sa tuyang abuton, ang sa tuyan mga pangiturugan, sa tuyan mga kamautan. No? Asin, siguro po, ngunyan, lalong-lalo na sa pag-abot, paglaugta sa bagong taon, tama sana po na hagadon ta ang tabang nin mahal na Diyos. Tanganing bendisyonan lugod ang sa tuyan mga plano, sa tuyan mga kamautan na marealisar man iyan. Tawanan kita ning grasya nin mahal na Diyos, napakusugon kita. Tangani na sa tuya po na mga pangiturugan, sa tuyan mga kamautan, para sa tuyang sadiri, para sa tuyan pamilya, asin para sa tuyan komunidad, iyan marealisar man. And importante po mga tugang, no, na mahiling niya to na kitang tao, maski nga ni grabe ang satuyan pagpreparar, grabe ang satuyan pag-iskosar, pero kunday kita tatabangan nin mahal na Diyos, kun mayo ang grasya nin mahal na Diyos, mayo man kitang mahahaman. Kaya ngunyan sa enot na aldaw, no, kay ning taon na ini, no, kita pano nin kapakumbabaan, mina dulo kita sa tuyan kaguranan
sa paghagad kan sa iyang tabang. No? And yan, pagpangadji lalong-lalo na para sa katuninungan kan kinaban. Takon mayo ning katuninungan, mga tugang, mayo man kitang mahahaman. Kung mayo ning katuninungan, masakit magkaigwanin pag-unlad. Kung padagos na igwaning gera, no? Igwaning pag-iriwal, no? Kung padagos na igwaning nangyayaring mga inhustisya, masakit mga tugang magtalubo ang satuyan pagkabuhay, ang satuyan komunidad. No? Sinasabi po ng katuninungan, bako sanada po itong absence of conflict or absence of war, kundi ang katuninungan dara kan presensya nin mahal na Diyos sa tahaw niyato, sa satuyan mga puso. Pag yaon ang mahal na Diyos, yaon ang karahayan, yaon ang pagkaminuruotan, yaon ang pagpatawad, ang pagsabot, ang pagkaherak. No? Kaya, ultimately, mga tugang, ang katuninungan sarong regalo nin mahal na Diyos. No? Si Jesus, iyo ang inapod niya itong prinsipe nin katuninungan. Siya ang akin nin Diyos na ipinadara sa satuya. Asin ang sa iyan paghahadi, iyon paghahadi nin pagkaminuruotan, paghahadi nin katuninungan, asin ning pagpapatawad. So ining pangadji niyato na lugod ang katuninungan na ini dara kan satuyan kagurangnan, satuyan pinagsaselebrar lugod, mahiling niyato magliwanag lugod, lalong-lalo na duman sa mga lugar na mas grabe ang pag-iriwal, ang gera, asin kadakol ang mga tawong nagagadan, kadakol pamilya na iniyong nagkakawaratak-watak, mga pamilya na naka-star duman sa mga refugee camp. So lugod, mahiling man, mamatayan ninda ang katuninungan darakan sa tuyan kagurangnan. Asin, pangajitanan mga leader kan kinaban. Lugod mangibabaw man sa inda ang katuninungan na sa indang hanapon lugod, no? Para sa karahayan kan kagabsan. Asin ini mga tugang sa tuyan mga pangadjion ngunyan, ang simbahan nag-aalok sa satuya tangani na mahiling ta na kaibahan ta ang ina nin Diyos, si Birhen Maria, na sa pagpuon na ini kan taon, yaon si ina. Asin, kita bilang mga aki niya, no? Siring na siya, inibahan niya ang sa iyan aki na si Jesus poon sa kapinunan, sagkod duman sa krus. No? Inibahan niya ang aki niya tangani na mahaman ang plano ning kaligtasan. Tangani na an kabutanin mahal na Diyos para sa iyan aki ang misyon ni Jesus asin para sa tuya gabos mangyari. Kitaman po, no, inaalok kan inang simbahan, tangani na kita magdulok ki Birhen Maria. Kita maghagad kan sa iyang kantabang. No? Ang sa pamilya ta po baga,
pag kita igwaning kaipuhan, ang permitang dinudulukan, pag kita igwaning kamatian, may helang, may problema, ang satuyang inaapod permi, iyon satuyang ina. Kaya, ngunyan, day taaram, no? Malaw kita sa bagong taon, kadakol kita ning mga, siguro, mga pinag-aantisipar o mga hinahandalan, kadakol kita na mga daing linalaoman na pwedeng mga mangyari. Pero, day kita matakot, ninhulita, igwa kita ning ina, na namumuot sa satuya, na day nanggad magpapabaya sa satuya. Ninhulita siya, siring na sa iyang tinabangan, ipinamati ang sa iyan pagkamot, pagmangno sa iyan aki na si Jesus, kita man, day niya ng God, pababayaan. Ninhulita kita, mga aki niya, kita mga aki ni Maria, mga tugang ni Jesus. So lugod, mapasatuya ang mabalaog na taon na maabot na ini, mabiyayang taon, no, sa tabang asin pamibi ni satuyan mahal na ina. Sa giraray po, maugmang bagong taon sa satuya gabos. Ang pagpahayag ng pagtubod, matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibukan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghihilig siya sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, Kivirhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. An sa iyang kahadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi kan mga profetas, asin sa saro banal katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawan nin mga kasalan, asin nagahalat ako sa pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin sa buhay na maabot na panahon. Amen. Mga tugang mamibi kita sa Diyos na maheherakon, siya ang ginigikanan kan gabos na mga marahay na mga bagay, asin sa iya, sa iyang dakulang pagkamuot, iyo an nagaantabay sa satuyang pagkabuhay, an satuya pong simbag sa lambang pag-arang. Ama, bendisyon ni kami, huli ki Virhen Maria. Ama, bendisyon ni kami, huli ki Virhen Maria. Ang simbahan sa bilog na kinaban, tanganing siya tunay na ina asin harong para sa gabos niyang nangangaipong kaakian, na urog ki Virhen Maria, bukas ang puso sa pag-ako sa gabos na katawohan,
mamibi kita. Ama, Ama, bendisyon kami, huli ki Beren Maria. Anna sa katungdan kan banwaan, tanganing sa pasabong kan Espiritu Santo, tawan sindanin isog nin buot, asin liwanag, nadayupot nindang protektahan, asin paurugon an kapakanan, asin karahayan kan familia sa laog kan sa syudad, mamibi kita. Ama, bendisyon kami, huli ki Beren Maria. An mga nasa makuring pagtios, huli sa inhustisya, pagsakit nin huli sa kamatayan, asin mga kapaalawan sa buhay, maaraman lugod ninda na an kahulugan kan sa indang sakripisyo, iyo ang pakisumaro sa pagtios asin kamurawayan ni Jesucristo, mamibi kita. Ama, bendisyon kami, huli ki Birhen Maria. Naan taon na ini, maging matuninong huli sa pagkaminuotan asin pagtarabang, mamibi kita. Ama, bendisyon kami, huli ki Birhen Maria. Na malampasan na ang gabos na pasakit, mapara ang gabos na mga pag-iriwal, mahali ang gabos na mga maraot na buot, mapauntok ang gabos na garadanan, mamibi kita. Ama, bendisyon kami, huli ki Birhen Maria. Ang gabos na uya sa misang ini, magkaigwanin lugar sa satong buhay, ang mga gurang asin maluya sa satong familia, nadanay nindang namamatean na sinda inaataman asin namomotan, mamibi kita. Ama, bendisyon kami, huli ki Birhen Maria. Idulot man po niya to ang satuyang mga personal na kahagadan sa kagurangnan, urog ng gayo ang pangaipuhan kan sa tong familia asin sa tuyang komunidad. Ama, inako miyan sa imong aki, ninbilog na puso, siya nag-ako man kan kasakitan tanganing tukduan kami, kung paano akoon ang kasakitan nin paghelang asin pagdios. Tukdoy kami na makaarog ki Virhen Maria, na rinimpos ang kahulugan kan pagdios ni Jesucristo, na sa iyang aki sa irarom kan sa iyang puso. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang pagdulot kan mga atang, liturhiya kan Eucharistia. Namu
Matindog po an gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako asin sa indong atang maako manlugod kan Dios samang makakamahan. Akoon malugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, gabos na karahayan sa imong pinupunan asin tinatapos. Tawan sa mo na nag-uugma sa solemnidad ni Virhen Maria, ina nin Diyos, an kapanoan kan sa imong grasya, ikaugman niya mong matapos huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa solemnidad ni Santa Maria, ina nin Diyos, danay na Virhen, ipinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay ang kamurawayan kan pagkavirhen, pinalakop niya ang liwanag, na daing kasagkoran sa kinaban, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, asin ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa saindaan sa mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Aladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kaya maugayo na Ama, kami nakikimaherak sa imo, nagpapamibi, nagahagad huli ki Kristo na aki mo sa mong kagurangnan na akuon mo, asin bendisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian, na enot idinudulot misa sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaban. Kaibakan sa imong surugoon si Francisco na sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rolando, patin kan gabos na mga nagaataman susog sa katotoohan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girumduma kagurangnan ang mga surugoon mong naglingkod na sa buhay na ini, asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod midbid mo, asin ang devosyon ara mo, para sa sainda dinudulot niya mo ining sakrifisyo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakrifisyo nin pag-omaw, para sa saindaman sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan, sa indang nauutob ang mga panuga ninda sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa parupakinabang asin magalang na pagrumdum enot,
kan mamuraway na Maria, danay na Birhen, ina kan Diyos asin kagurang nanyamong si Heso Kristo. Siring man, ki San Jose, esposo kan iyuman sa nang Birhen, asin kan sa imong mga santos, apostoles, martires, ki Pedro asin San Pablo, Andres asin kan gabos mong mga santos, huli kan sa indang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami kan tabang kan sa imong pagsurog sa gabos na mga bagay. Sa paropakinabang asin pagselebrar kan urog kasagradong banggi, naan sa indang digtang pagkabirhen na si Santa Maria, nagtao sa kinaban kan paraligtas, asin sa magalang na pagrumdum enot kan mamuraway na Maria, danay na Birhen, ina kan iyuman sa ng Diyos asin kagurang nanyamong si Heso Kristo. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos ng mga bagay ining dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuhon na maninigo asin mauuyunan, tanganing para sa imo asin para sa mo, maginahawak asin dugo, kan urog na namumutan niya mong kagurangnan si Heso Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay sa mga banal, asin mahal niyang kamot, asin itinaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo. Diyos Ama niyang makakamhan, nagpapasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pag ako niya kaining mahalagang kalis, sa mga banal asin mahal niyang kamot, pagpasalamat iraray sa imo nagbendisyon, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Ipagrukyaw niya to, asin ipahayagan misteryo na sa tung tinutubod. Sa mga pagkakali kay tinapay, asin paginom kan paris, an kaya kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigirumdum ang palada na pasyon kan pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyuman sa ng Kristo sa imong aki, sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong maliwanagon na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, anos siyang dalisay, os siyang banal, os siyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkoran, asin kalis nin danay na kaligtasan. Diling niya inikan maugay, asin matiwasay mong lalawgon,
Asin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinapagkanigo mong maako, ang mga atang kan surugoon mong suripot na si Abel. Asin ang sakripisyo, kan sa mong patriarka na si Abraham. Asin ang idinudulot sa imo, kan urog kahalangkaw mong padi, na si Melchizedek. Nakikimahera kaming namimibi sa imo, Diyos na makakamhan. Ipagbut mo na ini darahon kan mga kamot kan banal mong anghel sa sinanglitan mong altar. Sa atubang kan Diyos nun mong kamahalan, tanganing kaming nagpapakinabang kan urog kabanal na hawak asin dugo kan sa imong aki, sa pakisumaro sa altar na ini. Anas mapano man lugod kan gabos na langit noon, na bendisyon asin grasya. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda asinan gabos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo ning lugar ning kaginawahan, liwanag asin katuninungan. Kami man na mga surugon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamayrakon, papagkanigon mong matawan ning kahirasan sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles asin martires, sinda Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Akida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, singabos mong mga santos. Namimibi kami, akoon mo kami sa saindang pag-iriba, ika na dahi nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras kan kapatawadan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya, kagurangnan, inigabos na karahayan, danay mong linalang, pinabanal, binubuhay, binibindusyanan, asin iwinawaras sa muya. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Magawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasaalan. Asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog. Susog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po sa indo ko, boss. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sanam, asinas sa kong kalag, mauumayan.
mahal naming Reyna, pagkalooban mo how ng great is your beauty, and the grace bestowed on you. Holy Mother of our Savior, blessed are you. From among all women, God has chosen you. Makakaigo po kita ng second collection. Ang collection pong ini mapapaduman po sa nagpapadagos na repair and maintenance projects kan sa tuyang parokya. Diyos mabalos po kan sa indong generosidad. Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Kaguragnan maugman niya mong inaako ang banal na sakramento kan hawak asin dugo nin sa imong aki. Lugod ini sa mong mapakinabangan para sa buhay na daing kasagkoran. Huli ta maugmang ipinapahayag an sa mong pagtubod na si Virgen Maria iyo ang ina nin Diyos asin ina kan sa imong simbahan huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan po na nagseselebrar kita kan solemnidad kan sa tuyang mahal na ina, ang ina kan Diyos. Awiton niya to an Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Te clamamus, ex
benedictum fructum ventris tui, nobis hoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficium ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud quisque martione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw muna po para sa nagkapirang anunsyo niyato. Enot po sa ngaran kan sa tuyang ginagalangan na sinambumutan na kura paroko, Reverend Father Gilbert Leopoldo Briguera. Ipinapaabot po niya mo ang samuyang maugmang pagbati sa Indo kan maugmang kapaskuhan, asin magayagayang bagong taon sa satuya po gabos, asin siring man sa Indong pamilya. Palakpakan po niya to ang lambang saro. Siring man mga tugang, pasalamatan po niya to ang gabos na mga nagsirbi sa satuyang liturhiyang unyan, ang parachute ministry na siring man nagtaokan sa indang presentation subago asin nagandam man para maging buhay ang satuyang liturhiya. Palakpakan po niya to sinda. Ang mga collectors, lay Eucharistic ministers, satuya pong mga lectors, commentator, mga sakristan, asin siring man ang satuyang choir, asin ang mga miyembros kan Cofradia de San Jose, na iyo po ang nagbabantay sa palibot kan satuyang patio. Kada vez kita igwanin dakulang selebrasyon, asin kada vez igwa kita nin Santa Misa, kada Domingo. Salamat po sa indong esferso asin sakripisyo. Palakpakan man po niya to, sinda. Siring man mga tugang sa gabos po ng mga nagdulot kan sa indang pamisa asin dulot na atang, asin siring man sa satuya pong candle sponsor ngunyan sa misa sa Matangang Banggi sa bagong taon sa solemnidad kan satuyang mahal na ina, an ina kan Diyos, ang candle sponsor po niya to, mayong iba sinda Mr. and Mrs. Aris and Socorro Mantes. Palakpakan po niya to. Salamat po, Diyos ang magbalos sa indong karahayan. Siring man po si dosing familia asin individual na iyo po ang nagdulot kan mga burak asin kandila dyan sa satuyang Bilen. Salamat po sa Indo Gabos, asin salamat man po sa mga nakisumaro sa satuya sa pagpamibi niya to para sa dosing intensyon sa mga bulan kan 2024 na iyo po ang intensyon kan sa tuyang ginagalangan asin namumuotan na Santo Papa Francisco. Salamat po sa gabos na naging parte kaini. Asin sa Indo po gabos, mga tugang, Diyos ang magbalos sa indong karahayan, padagos lugod kitang antabayanan, asin pangatamanan, kan sa tuyang mahal na ina. Sa mga daiman po na sambitan, aram nin mahal na Diyos kung si isay kamo, asin dain niya ng gad malilingawan, an sa indong pagkamot, asin sakrifisyo para sa iya. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Asin siring man po, pahabol na anunsyo, an schedule po niya to sa aga sa mga misa po niya to, an enot na misa gigibuhon alas 7:30 nin pagkaaga, susundan po iyan nin alas 10 nin pagkaagang misa, pagkahapon man po igwan nin alas 4:30 na misa asin alas 6 nin pagkabanggi. Sa liwat po ang mga misa niya to sa aga, sa solemnidad ni Santa Maria Ina kan Diyos, 7:30 a.m., 10 a.m., 4:30 p.m. asin 6 p.m. Salamat po.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin maghagad nin benisyon sa mahal na Diyos. Kanan aki nin Diyos na nitawo dinaog niya ang kapangyarihan nin kadikluman asin kasalan, asin pinanuan banal na bangging ininin sa iyang kamurawayan. Halayon lugod nin Diyos na pano nin karahayan ang kadikluman nin kasalan, asin paliwanagon an sa indong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadara ni Diyos ang sa iyang mga anghel sa mga pastor, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos, panoon niya man kamunin kaugmahan asing gibuhon na mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kan ang tataramon na ni tawo, ang langit na kasaro sa daga, iwaras lugod niya sa indo ang katiwasayan asin karahayan nin buot, asin pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Bendisyonan man lugod kamo, kan Diyos na makakamahan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos nan sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de la Portería! Viva! Viva Señor San Jose! Viva! Maray na banggi po, Happy New Year sa Satuya Gabos, and God bless us all. Happy New Year po. Magkakaigwa po girari kita kan pagpahadok